Tus me ncaws heev na, tus me tsis nyoo tus loj thiab na. Saib qab sib ncaws na, seb tus twg yog tais na. Tso nyiaj, tso nyiaj leej twg tus yog swb. Tso nyiaj yog. Maj Nkauj tuaj tus twg? Tuaj tus loj los? Kuv tuaj tus me lawm. Pes tsawg phav? Ib fwb npias. Ib fwb npias los? Txhob ntim lauj, txhob mus ze lauj. Neb ob thaub los? Neb ob thaub? Puas yog? Peb tsis muaj cov qaib zoo no. Ob tug qaib no qaib ej lawm. Ncaws tau kaj heev li na. Thaub loj nej tus, tus. Thaub me yuav mus ua li os. Sab tiag. Ua cas?